Il est bon. ما شاء الله. سولكينغ عينك بتجرب شويه اكروباسي؟ Ça glisse. Ça glisse. Mais je sais pas, je sais pas. حاجة صغيرة, je sais pas. Peut-être. Bac, je t'en prie. B. بعد الاكروباسي انا كنت بياع في مرشي. وين في الجزائر ولا في فرنسا؟ في الجزائر وفي فرنسا. مكتوب ما في الجزائر وفي فرنسا. مكتوب. مي في الجزائر كي كنت صغير مع لي كوزان تاوعي اللي نحييهم دايوغ علي يوسف. عندنا واحد لو كارتي اللي اسمه القصبه معروف. فوالا القصبه. اي يافي مارشي غوتشار وكنا صغار يعني حنايا نروحوا نشدوا له الطابله للاخوه كي يروحوا يصلوا. فهمت. يروحوا للمسجد حنا نشدوا لهم لا طابله حتى يولوا. فوالا. وفي فرنسا ويعطونا هكا شويه. وفي فرنسا قداش من عام عملت لي مارشي؟ ماشي بزاف. فرنسا ماشي بزاف. فرنسا c'était vraiment فرنسا c'était un peu tout en fait. C'était de la débrouillardise يعني marché des fois tu vends des cigarettes des fois يعني باش تدخل المصروف تاعك و سي بون. يا اخي سيتي غالير معناتها صعيبه فرنسا من الاول بكل كيف هبط؟ صعيبه على كاع الناس جو بونس اللي يروحوا من الاول. صعيبه على كاع الناس. عندك لا فامي كيف هبط غاديك ولا حاجه ولا دي زامي ولا؟ نو ما عنديش. معناتها وحدك قاعد في الشارع؟ وحدي. بون في الشارع سي ترو اكسترابولي مي فوالا سي اون غالير كمان. واحنا نحضروا في البرنامج شفنا وانه وصلت بت في الشارع في فرنسا معناتها ساعه. كانوا ساعات وين وقع هذا الشيء. راهو سي با ما عندك علاش تحشم راهو سي اون فيغتي معناتها. بيان سور الحمد لله حاجه مكتوب ربي يعني كما يقول لك مكتوب ربي والحمد لله ربي يقدر يمد وينحي لمن يحب. تعداو دي مومون تري ديفيسيل. فوالا تعداو دي مومون ديفيسيل مي هما هادو لي مومون ديفيسيل هما اللي يعني كما يقولوا بناو هاد لا ديتيرميناسيون اللي عندي اليوم. الحمد لله. عملت دو دريساج دو تابل في فرنسا ولا في الجزائر؟ في فرنسا. في فرنسا بي عندنا اون تابل كي ني با دريسي. دريس موا سا سيل تو بلي. وريني كومون tu دريس موا سا سيل تو بلي. Déjà on commence par les couvercles. Voilà. C'était au noir تخدمت ولا؟ Ouais, au noir, ouais. Au noir. Voilà, tu le fais bien. Ouais. المرأة اللي بتعرس بيك باش تربحك معناتها. ما Ah ben, bravo, wallahi, c'est très bien fait, voilà. C'est du sérieux tout ça. اسمعني سيدي. والله parfait, bravo. Bravo, merci monsieur. في فرنسا فما lavage de voiture à sec. قلت لي معناتها Lavage de voiture à sec on t'a dit. ما هو صاحبك اللي سي با غراف هاي جاي. C'est ton producteur? Là, c'est mon directeur artistique, membre de mon groupe de musique aussi. مرحبا. مرحبا, tu t'appelles? جمال. مرحبا جمال. في بالنا اللي عبد الرؤوف اللي سولكينغ هو اللي عمل لافاج اساك نتاع الكراب. يا اخي طلعت انت يا اخي طلعت انت اللي تعمل لافاج اساك وهو يعاون فيك. دونك اون فا في بيرسي هكا ولا لا؟ في السوسول نتاع بيرسي. دونك اسمعني on va reconstituer la scène. On va supposer que c'est du lavage à sec mais c'est pas à sec. وريني كيفاش سولكين كان يعاون فيك. دونك كومون tu faisais toi وهو اش كان يعمل معاك؟ انا كنت نعاون فيه بعينيا نقول له سي بيان والله سي بيان. اسمعني معناتها هذوك سيتي لي زاني غالير كانوا عوام صعاب ولا معناتها ولا ساهلين ولا معناتها tu gardes un bon souvenir de cette époque-là? Oui, les bons souvenirs, c'est... كيف سولكينغ ولا معروف و ça commençait à bien marcher pour lui. هو il t'a contacté قال لك اقعد معايا ولا من الاول انت معاه؟ نو احنا جروب بدينا كيف لا ميوزيك. انت تغني زاد؟ افريكا جنجل هو في الجروب تاعي. داكور. انا في بالي كو لو جروب سيتي سيباري. لا هو احنا في افريكا جنجل اون ان جروب فهمني. معنا دي فوا باغ اكزومبل داليدا باغ اكزومبل هو حضرها وجدها وانا كي جيت للاستوديو كملت خدمتها. يعني دي فوا كاين اغنيات وين هو يخدم شويه انا نخدم شويه. افريكا جنجل اكزيست انكور؟ بيان سور اكزيست انكور. داكور. ربي يداوم العشرة خويا. ان شاء الله. تصفيق على جمال. ميرسي.
Donc, après, on vient au déclic. Où tout a commencé. Où tout a commencé, c'était à la radio. Tu sais, on a un point en commun, oui. Tout a commencé à la radio. Ah bah ça tue. Ah bah tu vois, ça tue. Donc je vais faire l'animateur. Allez. Ouais, tu vas faire l'invité. L'émission de Skyrock, c'était quoi? C'était genre... Skyrock, elle s'appelait comment l'émission? Planète Rap. Planète Rap, alors. Mesdames et messieurs, bienvenue dans Planète Rap. On reçoit un petit jeune de... Tu avais quel âge à l'époque? J'avais 28 ans. 28 ans, qui va nous faire un petit freestyle. Soul King, bienvenue. Merci de l'invitation. Merci Fred de la Tunisie. Ça me fait plaisir de te rencontrer. Donc un petit freestyle, total impro, je t'en prie. Ouais, vas-y, on y va. Vida loca, ouais chica, paso local. Je suis un démon magnifique, ça sera toujours nous les coupables. Coupables d'être africains, coupables comme Kadhafi ou comme Nelson Mandela. Maman, c'est les mamans, même on a trop souffert. Malish, c'est écrit qu'on te fait souffrir plus que les autres. Mais les autres et leurs fils, ils nous ont tout pris. Donc moi je vais voler chez les riches comme mon frère Pachi. La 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 la. Je chante l'amour au milieu de cette guérilla, parce que je t'aimerai pour toujours mon Algérie. Je chante l'amour au milieu de cette guérilla. Ils veulent pas la paix parce qu'ils connaissent pas la guérilla. Dans notre tête c'est toujours la guérilla. Guérilla, ouais. Dans notre tête c'est toujours guérilla. فما un producteur اسمع الغنية ولا كيفاش؟ فما un producteur اسمع الغنية ولا c'est le nombre de vues sur internet ولا Là, j'étais déjà produit par mon label Hyperfocal et Affranchi Musique. Ouais. On avait déjà commencé, en fait, on était juste au début. Ouais. Avec Hyperfocal, on avait sorti 2 singles qui ont très bien marché, Mi Amigo et Milano. انا حبيت نقول بعد اللي خرجت من الاستوديو من تاع سكاي روك حسيت فما حاجه تبدلت. Non, franchement, je savais pas du tout, والله. Je savais pas parce que انا كنت عملت ميلانو في سكاي روك من قبل. يعني même pas un mois من قبل كنت عملت ميلانو qui avait bien marché en fait. Milano, il avait très bien marché. Je me suis dit alhamdoulilah. C'est un truc qui arrive une fois dans la vie, déjà c'est un truc de malade. جاتك حاجه ما اقوى. Voilà. درت guérilla, une semaine après c'était la folie. Ouais, c'était la folie. Ok, très bien. C'était l'interview Soul King at Work. Merci.